Herkese merhabalar. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle buluşmaktan çok mutluyum. Bugün de sizlere güzel görüntüler, yeni paylaşımlar sunuyorum. Paylaşımlarım Yagmur, Ozturk ve Erkan Meriç çiftinden olacak. Yazgı dizisinde bir araya gelen ikili özel hayat aşk yaşıyor. Çifte kumrulardan mutlu görüntüleri, romantik paylaşımları sizlere sunacağım. Umarım beğenirsiniz. Benden bu kadar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.